Siema, witajcie na moim kanale, ja jestem Rado Jones. Dzisiaj będzie to recenzja klawiatury Crux Atax Pro w wersji z przełącznikami Gateron, a są to dokładnie browny. Jeśli chodzi o budowę, jest to naprawdę mało wyróżniająca się klawiatura, po prostu TKL-ka, zrobiona z plastiku, który mimo wszystko jest solidny. Jak widzicie, też klawiatura jest gruba, więc w wielu przypadkach będzie potrzebna podpórka po nadgarstki, ponieważ czasami po prostu mogą się męczyć nadgarstki tego, jak wysoko jest ta klawiatura. A przy okazji jest gruba, więc jest solidna. Klawiatura oczywiście, tak jak w nazwie, ma podświetlenie RGB, które jest naprawdę bardzo fajnie regulowane. Intensywność jest naprawdę bardzo fajna, tych efektów jest naprawdę dosyć dużo. Później przejdziemy do software'u, w którym troszeczkę wam tego przedstawię. Też co do podświetlenia, można regulować prędkość oraz intensywność. Oczywiście można też to robić w sterownikach. Natomiast co trzeba zrobić, aby spowolnić bądź przyspieszyć podświetlenie? Więc minus albo plus. Więc jeśli chcemy spowolnić, no to spowalniamy minusem. Natomiast jeśli FN++, to widzicie, naprawdę szybko to się świeci. Teraz FN plus minus. Jak widzicie, FN plus minus, a teraz będzie FN plus plus. No i oczywiście od razu szybciej to się świeci. Także coś w tym stylu. Natomiast jeśli chodzi o intensywność, no to page down, jak widzicie. I tutaj page up. I można oczywiście stopniowo regulować. Oczywiście jeśli chodzi o spód, nie mogło zabraknąć gumy, aby ta klawiatura się nie przesuwała, oraz oczywiście nóżek, które będą nam regulować wysokość. Tylko że w tym przypadku te nóżki są podwójne, można sobie mniej, można sobie bardziej zwiększyć tą wysokość, więc tak to właśnie wygląda. Przełączniki w tej klawiaturze to oczywiście są Gaterony. Zwróćcie uwagę w nazwie klawiatury, czy to jest Outemu, czy Gateron, ponieważ Outemu to są bardzo tanie przełączniki, które mogą bardzo szybko się popsuć, a Gateron to są już przełączniki bardziej ze średniej półki, które są naprawdę niezawodne. Klika się naprawdę bardzo przyjemnie oraz są bardzo ciche. Chyba to jest oczywiste, ale oczywiście te przełączniki mają N-key rollover. W sterownikach też będzie można ustawić 6-key, no ale nie wiem w sumie jaki to ma sens. No ale właśnie jest tutaj N-key rollover, czyli możemy wcisnąć nieograniczoną liczbę klawiszy. A dlaczego o tym wspominam? Ponieważ kiedyś nagrałem recenzję XPG Summoner Mini, gdzie są Outemu, które normalnie mają N-key rollover, a tam miałem 6-key rollover. Dlaczego? Nie wiem. Dobrze, a więc przejdźmy o software'ze, o którym tak wcześniej mówiłem. Więc pierwsze co to oczywiście mamy light settings, jak widzicie tutaj jest to jakoś tak zaprezentowane. No i mówiłem wam, że zaprezentuję wam efekty, więc zobaczcie. Dobra, już ustawiłem tą klawiaturę, więc taki pierwszy efekt. O, mój ulubiony. Drugi taki. Też myślę, że naprawdę bardzo ładny jest ten efekt. Następny. Tak. Też mi się bardzo on podoba. Spektrum. Czyli czy to się tak chyba płynnie zmieniają te kolory, tak. No, neon też się często ten efekt nazywa ogólnie. Płynne oddychanie. Po prostu ta klawiatura tak oddycha, gaśnie tak powoli i się pojawia. Ja nie jestem fanem tego typu efektów. Normal, czyli po prostu stały efekt. Reaction, czyli reakcja. Jak kliknę sobie, to widzicie, zostaje to i się zaświeca. Niezbyt praktyczny efekt i szczerze nie jestem fanem. Tutaj chyba kolejny tak, reaktywny. Tym razem fajnie się prezentujący uważam. Ripples, następny Traverse. To jest taki po prostu rzędowy. Dla mnie gorzej to się prezentuje. Następny Stars, tak się to prezentuje, czyli gwiazdki. No, nawet ok. Flowers, o ten efekt jest uważam bardzo fajny. On mi się podoba. Następny będzie Roll,
czyli to rzędowo się zmienia, rzędowo w taki sposób, też naprawdę super efekt. Wave, też fajny efekt, niezbyt praktyczny, ale fajny. Cartoon, bardzo specyficzny efekt, szczerze. Pojawia się na środku, wybucha, znowu pojawia się na środku, wybucha. Specyficzny ten efekt rain, czyli deszcz, on fajnie wygląda, ale też jest po prostu totalnie niepraktyczny efekt. Dobra, przejdźmy do następnego scan. Czyli takie fale, w obie strony, jak widzicie, idzie, czyli teraz będzie tak. O, nawet spoko. Następny taki efekt. Okej. Nie wiem, czy tu się coś zmienia, czy co, nie wiem, speed, czy tak to prezentuje. Naprawdę fajny efekt, on jest taki, że to od środka wychodzi, od środka, bardzo ładny efekt, naprawdę. Jest on super. No i custom to jest taki, jaki możemy sobie stworzyć, czyli na przykład teraz patrzcie, F-kę sobie klikam, no widzicie, zaświeciła się, no to H sobie zaświecę na taki kolorek, a niech będzie ten taki. Dziwnie to się ustaje, ponieważ takich nawet nie klikam, ale tak czy siak niech będzie, więc mniej więcej coś w tym stylu. Dobrze, a więc czas przejść do następnej zakładki, jest to button settings, czyli pod F sobie mogę przypisać jakiś przycisk, widzicie, fire key, mouse key, coś w tym stylu, więc na przykład nie korzystam w ogóle z przycisku page up, no to mogę sobie, nie wiem, coś tam ustawić pod ten przycisk, tak. Macro management, szczerze nigdy nie używałem tego typu opcji, nie wiem jak to działa, może ktoś używa, nie wiem, jak ktoś jest zainteresowany, to może się podzielić jak to działa. N-key, czyli mogę sobie teraz 6-key włączyć, będzie tylko 6 klawiszy. Exchange key, czyli zgaduję, że tak, na strzałki będą w USAD, to też oczywiście można robić kombinacją FN plus W, moi drodzy. Następne Windows Lock, też niepotrzebne jest to FN plus Windows, też to można zrobić, chociaż dla mnie to jest głupi, nie wiem po co to komu, ale dobra. Quick Keyboard Setup, Set the Window Keyboard Property. Szczerze nie wiem o co tu chodzi. Kliknę to, aha, to otwiera mi ustawienia Windowsowe. Nieważne. Następne, no to widzicie pooling rate, częstotliwość odświeżenia 30 na 1000 Hz ustawiamy, nie jest to sprzęt bezprzewodowy, oczywiście też mamy tutaj profile, możemy tworzyć, wczytywać i tak dalej, więc tak to się prezentuje. A więc podsumowując cały ten materiał, czy warto jest kupić klawiaturę Crux Atax Pro na przełącznika Gateron. Także uważam, że jest to jedna z najlepszych klawiatur w cenie do 200 zł, ponieważ u większości producentów te klawiatury nie będą tak dobre. Są zazwyczaj jakieś po prostu na jakiś Outemu, ale z hot swapem. No to ja wolę chyba mieć lepszy przełącznik, ale bez tego hot swapa. Więc naprawdę jest to razem z Modcomem Vulcano Lampard 2. Jeśli chodzi o polski rynek i klawiatur nowych, nieużywanych, to uważam, że to są najlepsze klawiatury właśnie w okolicach 200 zł. Oczywiście trzeba zwrócić uwagę na to, czy kupujemy wersję z przełącznikami Outemu czy Gateron. Ponieważ w przypadku już tej wersji Outemu to nie jest aż taka wielka opłacalność, ponieważ tego typu klawiatur jest naprawdę dużo na rynku, które po prostu posiadają przełączniki Outemu. Ale już takich w tej cenie z Gateronami już aż tak dużo nie ma. Więc dzięki za oglądanie. Jeśli chcesz, zostaw suba tam na dole wraz z dzwonem. No i lajka pod tym filmem, jeśli Ci się spodobało. Możesz napisać coś w komentarzu i to tyle. Nara!